Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵа шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵа шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Абзиара шәымаз! Иҳахәаԥшуа зегьы! Аефир аҿы зегь реиҳа аинтерес зҵоу, илахҿыху. Ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи иҳазку адырраҭара. Ақәыԥшра студиа Time. Имҩаԥаҳгоит ҳара, сареи Алла Гәлааԥҳаи. Данат Басенциани. Сара аҭел ала афото, иара убас авидео ҭысхуеит. Сара асахьаҭыхра бзиа избоит, убри азы аҭел схы иархәаны санҭыхуагьы ыҟоуп. Аҭел алшарақәа зегьы ухы иаурхәарц еизурҳароуп удыррақәа. Сгәы иаанагоит, уи азы иҷыдоу аҵара ҵатәӡам ҳәа. Мап, бҩашьеит, иҵатәуп хымԥада. Данат, иабарҵоу уи азы аҵара? Ҳастудиа акорреспондентцәа Дамиана Бигәааԥҳаи Салима Қаҩԥҳаи адырраҭара астудиа Time азы анҵамҭа дырхиеит, уа еилаҳкаауеит зегьы. Ҳахәаԥшып. STEM алабораториа. Иаанагозеи STEM? Баала, еилаҳкаап. Баала. Абра акәзар ҟалап. Аброуп, аброуп. Баала. Дамианеи сареи STEM лабораториахь ҳамҩахыҵра аинтерес аҵан. Ишырҳәо еиԥш, ла иабо хы иаԥсоуп. Иҟаҳҵаз аҳәарала, ҳҩызцәа аҵара ахьырҵоз ҳнарышьҭит, мап ҳцәырымкӡеит. Ара ус ирҟазшьазаап. Иҟоу-иану анубалак, акомпиутертә ҵара угәаԥхар уахырыԥхьаӡалоит. Ара акомпиутер иамоу алшарақәа ҭырҵаауеит, 20 курс ыҟоуп, урҭ зегьы хырхарҭала иеиԥшым. Ахԥатәи акласс инаркны аиҳабыратәи аклассқәа рыҟны аҵара зҵо рҟынӡа зегьы акомпиутер амаӡақәа аадыртуеит рхазы. Аробот еиқәыршәара, аграфикатә дизаин, 3D асистема, амультфильмқәа рҭыхшьа уҳәа ирацәоуп азанааҭқәа. Аха ҳара ҳахьнеиз акурс амобилтә цхыраагӡақәа, мобильные приложения ҳәа ззырҳәо аԥҵашьа ахьыддырҵо ауп. Срыхәаԥшит, сеиҭарыхәаԥшит, аха ишмариа усым еилыскааит. Салима леиԥш саргьы ҿымҭӡакәа акомпиутер иаҿатәаны арҵаҩы идҵа назыгӡоз русушьа сацклаԥшуан. Иуадаҩзар ҟалап иҿыцу амобилтә цхыраагӡақәа раԥҵара. Салимеи сареи аус знапы алакыз ҳарԥырхагамхакәа рыкәша-мыкәша иҟаз зегь ҳбеит. Ҳацәаҩаха рымамшәа анаҳба, аԥсеиҭакырҭа ҭыԥ ссиркгьы ҳаԥшааит. Ҳалацәажәеит ара ирҵо азанааҭ ҿыцқәа шракәу. Нас STEM алабораториа ауадақәа еимаҳдеит. Иаҳзеиҭарҳәеит хымз аҵара ҳзыркәшаз асертификатқәа шранаршьо, иалыркааз аҳамҭақәа шырзыԥҵәоу. Шаҟа иаҳгәаԥхазеи, ну-ка, студиа! Амаҭәа. Амаҭәа. Акәтаӷь. Аҳамҭа. Абрынџь. Абрынџь. Сааҭк ицоз аҵаратә процесс анаҩс аԥсшьарҭа ҭыԥаҿ ҳара ҳрыцәцәажәеит арҵаҩи ҳҩызцәеи. Ишәдырҵои арҭ акурсқәа рҿы? Апрограммақәа рацәоуп, аха апрограмма ҿыцқәа ҟауҵар ауеит. Иугәаԥхома ара аҵара? Ааи, аинтерес даараӡа иаҵоуп. Уара иарбан апрограмма иугәаԥхо? Сара исгәаԥхоит иаҳа ахәмарратә программа. Агәыԥ ҿыцқәа рыдкылара иалагаанӡа Салимеи сареи аамҭа ҳамоуп еиҳа иаҳгәаԥхо алхра. Мамзаргьы даҽазны егьырҭ акурсқәа ҳарҭааргьы ҳалшоит. Салима Қаҩԥҳа, Дамиана Бигәааԥҳа, ҷыдала Ақәыԥшра астудиа Time азы. Данат, сара сықәра ианалоу ыҟазар, STEM Lab хымԥада сцоит арҭ акурсқәа рахь. Хымз рыла программак сҵоит. Ааи, ашколтә ҵара зынӡагьы иаԥырхагаӡам. Ахәмарратә программа сара исгәаԥхо схәыцыргьы ауеит. Сариа, уи нас? Уажәы адырраҭара иацҵатәуп. Арубрика «Ижәдыруама шәара» аҟны ҳҩызцәа иаҳзаадыртуеит иҿыцу информациақәа, зызҿлымҳау иаҳдырырц иаҳҭаху. Атемақәа ҳара ҳастудиаҿ ҳрылацәажәоит, иалаҳхуеит. Зхахьы изгаз уа ишьҭыхуа атема аарԥшра иҽазишәоит. Мадлеи Џьапуа игәаԥхеит амшын даҳзалацәажәарц. Мадлеи ааигәоуп ателехәаԥшратә ҟазара иҽаназикыз. Ҳахәаԥшып ишықәҿиаз. Ажәа умоуп, Мадлеи. Ашьха ҳаракқәеи Амшын Еиқәеи ирыгәҭылакуп ҳара ҳАԥсны. Изахьӡуи ҳара ҳамшын Амшын Еиқәа ҳәа? Шәазхәыцхьоума шәара зныкыр? Амра ныԥхо амшын ухыԥшылар, икәеикәеиуа ажәҩан гәыԥшәылеи ашьац ԥшәылеи еилалазшәа сахьа ссирк цәырҵуеит. Амш шәызар, иаҵәахоит. Амра анҭашәа, адыкрын ма алила ԥшшәы ахылоит, аха амшын анеисуа, еиқәароу хәаԥшшәылахоит. Нас Амшын Еиқәа ахьӡ аӡы иҭоу аԥшшәы аҟынтәи акәымзаап иахьынтәаауа. Сара ааигәа еилыскааит ҳара ҳамшын жәытә аахыс ахьӡқәа рацәаны ишахырҵахьаз. Иҟазаарын аамҭақәак ҳамшын анҵаамыз. Иааизакны амшын аҵакыра 400 000 квадрат километра инаӡоит. Амшын аԥхара аӡын 7 градуск, аԥхын 25 градус ихалоит, аҵаулара 2200 метра инаӡоит. Аҭоурых ҳагәылаԥшыр, иҳаҵанҳәоит ҳазҵаара аҭак. Абар жәытә ҳәамҭак, аскифцәа Азиантәи Амшын Еиқәа ахьицәырҵуаз, рылаԥш иҵашәеит Амшын Еиқәа ихышьшьылаз аҵҵиаақәа. Уи амшын ар еиқәаҵәан, Амшын Еиқәагьы ахьӡырҵеит. Еиҳа зыгәра угаша ҳәамҭоуп даҽакгьы. Уи анцәырҵыз абазенцәа амшынланыҟәаҩцәа Амшын Еиқәа иаԥну адгьылқәа ртәыртәырц рҽаназыршәоз аамҭоуп. Аҭыԥқәа ргәаԥхон, аха ачерқьесқәеи аԥсуааи рхылҵшьҭрақәеи абырзенцәа изааибамгеит. Ҳажәлар ҳаҭыхла ирԥылон ампыҵахалаҩцәа. Убысҟан абырзенцәа Понт Аксинсктәи ҳәа ахьӡырҵеит амшын. Зысас гәашә аартым, иеиқәу амшын ҵакыс измаз. Ирацәоуп иҵегь аҳәамҭақәа ҳамшын иазку, излабеиоу уҳәа, аха уи даҽазны ҳазааҭгылоит. Зегь реиҳа ихадоу ҳамшын аҵа цқьоуп, уаҩ дзыцәшәаша ма дызфаша акагь ҭаӡам. Дыҟоума изгәамԥхо амшын ҟәанда, ацәқәырԥа ԥшӡа? Зегь раасҭа амшын ҭалара сгәаԥхоит. Амир Сақаниа аҩны имоуп, ацгәы бзиа ибо. Ацгәқәа ирызку уи иаҳзеиҭеиҳәо ажәабжь. Ижәдыруама шәара адунеи ишану 600 миллион инарзынаԥшуа аҩнтәи ацгәқәа? Иԥшӡақәоуп, рхәы ҟәымшәышәуп, рхы угәадырԥхоит. Ацгәқәа амҩахара ианысыртә алшара рымоуп. Знык зынхарҭа ҭыԥ зыԥсахуаз ҭаацәарак рыцгәы машәыршәа ирхашҭит. Ацгәы 400 000 километра иныҟәаны аҭаацәара ааԥшааит. Иаҭахыз анаба, ашьшьыҳәа аҽынкаршәны ицәеит. Аха ацгәқәа аашьарагьы рылоуп. Уахыки-ҽнаки 16 сааҭ еиҵамкәа ицәоит. Аха рыбла иазааигәаны иҟоу амаҭәарқәа гагаҵас ирбоит. Ихараны иҟоу 60 метра еилыкка ирбоит. Ауаа ҳаасҭа 14-нтә еиҳаны афҩқәа рныруеит, ирҭахар рныҟәашьа дырццакуеит. Сааҭк ала 50 километра иныҟәоит. Аха ацгәқәа алақәа раасҭа ҩынтә-хынтә рлымҳақәа ҵаруп. Иҟоуп ацгәы аџьымшьада ииз, аха паҵада ииз ацгәы аӡәгьы имбаӡацт. Сара сыҩны исымоуп бзиа избо ацгәы, иаргьы сара бзиа сабоит. Саргәыбзыӷуеит бзиа иабо афатәқәа азаазхәаларц. Сыгәхьаанагоит мышкы хәлаанӡа самбар. Сара сыцгәы сҩыза бзиа ауп. Мариа Бганԥҳа иаҳзеизылгеит еиуеиԥшым аинформациа згәылоу ажәабжь. Сариагьы ҳгәыԥ аҿы дҿыцуп. Сара ааигәа зыԥхьаз аинформациа шәаргьы ижәдыруазар бзиоуп. Ишәҭу аҵиаақәа зегь реиҳа ннаҵуеит абаобаб. Уи ннаҵуеит 5000 шықәса рҟынӡа. Аҵиаақәа рахь реиҳа иҳаракхо иреиуоуп аевкалипт ҵлақәа. Аевкалипт ҳаракхоит 100 метрак рҟынӡа. Адунеи аҿы зегьы иреиҳаз аҵла 152 метра иауз, 25 метра ашәпара змаз аевкалипт ҵла ауп. Зегьы иреиҳаз ашәырҟәа зҿалеит Сейшельтәи апальма. Уи иҿалоу акокосқәа иркапануеит 8-10 килограмм. Зегьы иреиҳау ашәыр ҿалеит афатәи аҳауеи аиура аҟаԥ ҵиаа. Уи иҿалоу аҟаԥқәа ирызҳар ауеит 100 килограммк рҟынӡа рҟапануа. Сара ари аинформациа исаԥхьеит Пиотр Кьамшьышь-иԥа Кәыҵниа ишәҟәы «Аҵиаақәа» рыҟны. Ҳара ҳастудиа иалахәу зегьы ҳдыррақәа еизҳарҳауеит ателехәаԥшратә ҟазара аганахьала. Иаҳзымдыруа рацәоуп, ҳәарада, ажурналист-акорреспондент иус адырразы раԥхьатәи шьаҿақәоуп иҟаҳҵо. Адырраҭара злашьақәгылоу аматериалқәа ҳара ҳхала ишьақәҳаргылоит, аредакторцәа рԥышәа ҳамардоит, хәыцшьа гәарҭоит, иаҳгәаԥхаз атемақәа аусқәа наҳагӡарц азы иҳацхраауеит. Асиужетқәа ибзианы иҟазҵо рнапы ианаҳҵоит. Аредакторцәа, арежиссиорцәа, аоператорцәа, астудиа аусзуҩцәа инамыцхәны аџьа дҳарбоит. Иақәнаго аԥышәа ахьҳамам азы. Ҳара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳагәра ахьыргаз, иахьҳацхраауа азы. Ҳҩызцәа еиуеиԥшым аҟазаратә хырхарҭақәа рыҟны рхы аадырԥшуеит. Ҭиона Ҭачлиаԥҳа ателехәаԥшратә студиа дҳацалахәуп, аха даара иԥшӡаны ашәа лҳәоит. Уи лашәаҳәашьа згәаԥхаз ателехәаԥшцәа аҳәара аарыцҳаит, иҵегь ашәа лҳарҳәарц. Ҳаргьы иаҳҭахуп ашәа хаа ҳаҳар. Ҭиона Ҭачлиаԥҳа, аҵара иазку ашәа. Зынӡа иаҟәаҳхып, шәааи, ашәахьақәа. Икажьгоуп урҭ, угәы ҟарҵом зынӡа. Аҵара азыҳәан ҳабӷа ԥҵәам ҳара, аха ашәахьала мап иауам иара. Ҳашнеиуа наҟ ҳарҟәаҵп аҩашақәа, аиаша ҳәап, ҳҭагәышьа ҳбоит ҳара. Макьана ҳхамышҭӡац амҽышақәа, иаҳахан ҳашьҭахьҟа ҳагоит иара. Хашала амш зынӡа илахьеиқәҵаго, ҳарҵаҩы алеишәа цәгьа данҳамоу, ԥшьала ҳабналар цәгьа иаҳбом, аха ҳдиректор ҳгәалҭархеит лырбон. Иазхоит, аҵәҵәабжьы хагоит, иазхоит, иаҳҵаз зегь ҳазхоит, иазхоит, шәааи, адәныҟа ҳцоит, иазхоит, даара ҳгәышәа ҳбоит. Иазхоит, аҵәҵәабжьы хагоит, иазхоит, иаҳҵаз зегь ҳазхоит, иазхоит, шәааи, адәныҟа ҳцоит, иазхоит, ихабоит. Иаҵхоит, иаҳҵаз зегь ҳазхоит. Иаҵхоит, шәааи, аҩныҟа ҳцоит. Иаҵхоит, даара ҳгәы шәаҳбоит. Иаҵхоит, аҵәҵәабжьы хагоит. Иаҵхоит, иаҳҵаз зегь ҳазхоит. Иаҵхоит, шәааи, аҩныҟа ҳцоит. Иаҵхоит, даара ҳгәы шәаҳбоит. Иаҵхоит, аҵәҵәабжьы хагоит. Иаҵхоит, иаҳҵаз зегь ҳазхоит. Иаҵхоит, шәааи, аҩныҟа ҳцоит. Иаҵхоит, даара ҳгәы шәаҳбоит. Ҳдырраҭара «Ақәыԥшра» астудиа «Таим» иазалху аамҭа иалагӡаны шәгәы ҳмырҿыхеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Абри ала ихҳаркәшеит ҳдырраҭара. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳауит Сариа Лагәлааԥҳаи Данат Басенциани. Абзиараз!